Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang sasalangan salam ka Rasulullah. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Hadirkan Rasulullah nanti dia namana sok sekali deui. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Ilajeng ku salam ka para wali, hadirkan para wali di dieu dina mana urang pangasarengan assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Zukun dina mana urang nyambung ka Allah ku maoskeun at-tahiyatulillah sasarengan at-tahiyatulillah sakali deui at-tahiyatulillah alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'a qadra nabiyina bid dunya wa bil ukhra wa asra bihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa summa rafa ila samawati wal ula wa ra'a min ayati rabbil kubra asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh syahadatan tatawal aini la amdadatu hatta salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan ila yaumil qiyamah khosatan alladziina asyhadallahu bil haqqi qainatihi amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil mubin wa huwa asdaqul qailin tabarukan dzikri. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Al-ayah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sahru sya'ban sahri wa sahru sholawat. Al-hadis. Wa qala ba'du ulama al-anwar mato yal asrar. Judulnya Al-Anwar. Mangga lepengkeun mana ka Allah Subhanahu wa taala dengan segenap keikhlasan. Kita bersyukur, kita memuja, memuji, kita berbangga dengan takdir Allah. Pada saat ini alhamdulillah kita dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala bisa berkumpul bersama di tempat Aang Kodim, di tempat ini, di tempat yang mulia pada waktu mulia, karena acaranya acara mulia, karena dalam keadaan memuliakan yang mulia, mengagungkan yang diagungkan oleh Zat yang Maha Agung Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikaitkan dengan acara ini, ya adalah haul daripada ayahanda beliau pangarsa Haji Muhammad Rais bin Haji Ateng dan Haji Undang Abdul Qahar bin Haji. Mudah-mudahan mantena di alam raya sing kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala, ditambih-tambih derajat Allah Subhanahu wa taala. Oke, ramah akina terus bikin kaluarna sadayana, mudah-mudahan sadayana sinaya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Oke, urang sulkeun barokahna ieu anu dihawalan antana ngahawalkeun Isra Mi'raj Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barokahna sing diguyurkeun kana aya tempat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dikiatan ku ngaos ba'akeun Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Qala ulama rubba subbatin aula min alfi. Rubba subbatin aula min alfi. Banyak dadakan itu lebih baik daripada 1000 rencana. Seperti Isra Mi'raj dadakan. Dan di sini juga mengadakan peringatannya juga dadakan. Luar biasa.
Dadakan. Dadakan. Berarti ini benar-benar tidak tertumpangi oleh hawa nafsu, insya Allah. Mutlak ini kudrat irodat Allah subhanahu wa ta'ala yang menyayangi kita semua. Kita bisa berkumpul di tempat yang mulia, di waktu yang mulia, dalam acara mulia. Hatur nuhun ya Allah, hatur nuhun, kami bangga dengan kehendak-Mu pada saat ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmatan tersenal semoga tercurah limpah bagi Sahibut Taj wal Mi'raj wal Buraq Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa para keluarganya, yang itu para habaib, para taroib, dan alhamdulillah di sini juga hadir daripada Gentur, daripada Gelar, dan banyak ulama, kiai, para asatid, dan insya Allah itu ada persambungan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang menjadi zen mahfilah, perhiasan setiap pertemuan. Kalau pertemuan tidak ada beliau-beliau, itu bagaikan sayur tanpa garam, hambar. Alhamdulillahirabbil alamin. Tak lupa juga rahmat dan salam kepada para sahabatnya, para tabi'in, para atba'in tabi'in sampai hari kiamat. Selama mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selama mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan menjauhi yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya para guru-guru kita, khususnya orang tua kita, wabil khusus yang dihawakan. Semoga dicurah limpah oleh rahmat dan selamat Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya robbal alamin. Tos lempeng urang manah ka Allah, tos lempeng tah eta lempeng na manah ka Allah naminate Anwar matak Mang Anwar mah eta lempeng wae ka Allah. Alhamdulillah. Paingan nantinya. Anwar itu adalah cahaya hati. Cahaya hati. Itu adalah matoyal asror. Jadi tutumpakan atau kendaraannya asror. Asror itu jamak daripada sir. Sir itu di dalam ruh. Ruh itu di dalam kolbu, di dalam hati. Di sini ada perbedaan kolbu, ruh, dan sir. Kenapa? Ulama mengatakan al-anwar matoyal asror, karena asror itu adalah paling dalam, paling luas penglihatannya, paling jauh, paling tajam, dan paling hebat. Seperti Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sohibul asror. Beliau pun juga yang mempunyai penglihatan sirnya yang sangat luar biasa. Itu bisa tembus sampai bisa mukalamah, mukhotobah dengan Allah subhanahu wa ta'ala, dengan kekuatan asrornya yang luar biasa, dengan kekuatan anwarnya yang luar biasa. Anwar ini adalah buah daripada ibadah, buah daripada amal soleh, buah daripada ketakwaan, buah daripada keilmuan, buah daripada pemahaman. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma arinal haqqo warzuqna tiba'ah wa arina al-batila warzuqna jitinabah. Ya Allah, perlihatkanlah saya kepada yang hak itu benar-benar kelihatan haknya, sehingga aku bisa melaksanakan yang hak itu. Yang ya Allah, perlihatkan kepada saya yang batil itu benar-benar batil, sehingga saya bisa menjauhinya gitu. Jadi intinya kita itu mempunyai ilmu, mempunyai pemahaman, kita bisa tahu yang hak itu hak dan kita melaksanakannya. Kita bisa mengetahui yang batil itu batil dan kita bisa menjauhinya.
Dan itu namanya amal soleh atau taat atau pengabdian atau ibadah. Hasil daripada ibadah itu nanti Allah memberikan nur, jamakna anwar. Ini judulnya. Dan awar di sini itu ilmu mauhibah, ilmu laduni, ilmu atoiyah, ilmu robbaniyah. Itu hanya Allah yang bisa memberikan itu. Tidak bisa dikasab, diikhtiarkan oleh kita. Yang penting kita melaksanakan tugas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti ada harapan kita diberi anwar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di sini semoga kita secepatnya diberi cahaya hati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena banyak orang-orang yang pengabdiannya sudah puluhan tahun tapi belum masuk cahaya kepada hatinya. Banyak. Ada juga yang baru ala kadarnya pengabdian kepada Allah, tapi dengan sungguh-sungguh langsung Allah sudah memberikan cahaya itu kepada hatinya. Samrohnya wahidah. Inti daripada cahaya itu, samrohnya hanya satu, buahnya hanya satu. Apa itu? Ad-duhul bi hadratir robbaniyah. Kita bisa masuk ke dalam hadroh ketuhanan, alias tauhid ya. Alias tauhid ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Mu'ad bin Jabal, ya Mu'ad, hal tadri ma haqqullah 'alal ibad wa ma haqqul ibad 'ala Allah. Wahai Muhammad, apakah kau tahu hak Allah, kewajiban hambanya, dan hak hambanya kewajiban Allah? Qala Mu'ad, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya lebih mengetahui daripada saya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna haqqallah ayyabuduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Hak Allah, kewajiban hambanya, kewajiban kita adalah dua. Yang pertama, kita harus mengadakan pengabdian seserius-seriusnya. Harus meningkatkan kualitas ibadah terus-terus. Yang kedua, wala yusyriku bihi syai'a. Kita harus kuat tauhid bahwa hanya Allah penjamin rezeki kita, hanya Allah pemberi solusi kita, hanya Allah penjamin segala urusan kita. Itu kewajiban kita, hanya itu dua. Pertama, pengabdian yang serius. Kedua, hanya Allah lah penjamin kita dalam segala urusan kita. Wa ma haqqul ibad Allah. Apa hak hamba, kewajiban Allah dalam di sini adalah karena muqabalah ya. Karena bagi Allah untuk kita itu tidak ada yang wajib, mungkin namanya. Ini hanya muqabalah bahasa saja supaya gampang kehatas wungkul ya, Pak. Ya. Allah akan mementingkan sekali artinya di sini. Ketika hambanya sudah melaksanakan kewajiban pengabdian yang serius dan kuat tauhidnya yang disebut anwar, maka hambanya akan mendapatkan hak daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan Allah berikan haknya. Apa itu? Yaitu kasih sayang Allah, ridho rahmat Allah, pertolongan Allah, ampunan Allah, penjaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lillah kan Allah. Orang sudah kuat tunduk takluk kepada Allah, maka Allah pun akan tunduk kepadanya. Artinya seperti tadi, ini hanya muqabalah bahasa saja. Masa Allah tahu ke orang? Artinya kahayang anjen kalau dicempon, karena anjen sudah menjadi kekasih Allah. Jadi kantun eta Pak Ibu, kantun orang supaya jadi kekasih Allah kumaha carana. Kayak Allah bakal nyumpunan bisa kahayang orang. Allah dah mau nih karena kahayang orang. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
itu yang benar-benar serius pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala dan benar-benar tahu penjaminnya dan mengamalkan penjaminan hanya Allah Subhanahu wa taala, dan sudah dibuktikan oleh beliau, dan kita sebagai umatnya wajib mengikutinya kepada beliau. Semoga kita diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya ittiba kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang pengabdian dan tentang ketauhidan, tentang selalu menerima ya Allah nampi kana naon rupi anu dipaparenkeun ku Gusti ka abdi sanajan karaosna cek nafsu abdi kurang nyaman. Hatur nuhun ya Allah. Banyak cerita Kangjeng Nabi dihina, banyak cerita Kangjeng Nabi disakiti, bahkan cerita Kangjeng Nabi mau dibunuh, Kangjeng Nabi diusir, tapi Kangjeng Nabi selalu hatur nuhun ya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Karena tahu ketika Allah berkehendak sesuatu, kehendaknya tidak bisa diganti dengan kehendak yang lain pada saat itu. Tapi Allah memahami tentang kebutuhan orang itu, dan Allah memahami kebaikan untuk orang itu, termasuk kepada kita. Tapi kita harus memahami bahwa kullu ma ya'ti minallah jamil, alhamdulillah. Apapun yang datang dari Allah, apapun kejadian Allah, itu semuanya indah. Walaupun kurang nyaman, indah sebenarnya. Kita harus memahami itu. Maka dari itu, kalau kita sudah paham, alhamdulillahi daiman, maka bersyukurlah selalu. Tidak boleh sedikit pun protes dan komplain kepada Allah Subhanahu wa taala. Sering saya katakan dalam pengajian hikam, man rodiya bi qadaillahi taala ardahullahu bi jamili qadri. Barang siapa yang ridho dengan apapun ketentuan Allah pada kita, maka Allah akan ridho dengan segala ketentuannya, dan akan dikasih orang itu ketentuan-ketentuan yang terindah nantinya. Kalau kita ingin mendapatkan ketentuan yang terindah daripada Allah Subhanahu wa taala, maka kita harus ridho dalam ketentuan Allah apapun, walaupun kaya sempit, walaupun kaya sakit. Seperti sempit Kangjeng Nabi kan pada saat diusir oleh orang Taif, itu sebelumnya kan diusir oleh orang Quraisy, alias di dunianya merasa sempit sekali. Itu perasaan umum hawa nafsu eta masa bernama. Hati Kanjeng Nabi tidak pernah merasa sempit. Tapi menurut umum kan diusir di sana, diusir di sini, itu kan sempit. Tidak diterima di sana, tidak diterima di sini. Ternyata setiap makhluk itu ada indiwajnya, ada mukobalahnya, ada lawan katanya. Ketika ada kesempitan pasti ada kelapangan. Maka langsung seketika Allah membalas dengan sesuatu yang sangat luas sekali, yang sangat lapang sekali. Apa itu? Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu Kanjeng Nabi diperlihatkan oleh Allah dengan tempat yang sangat luas, yang sangat luar biasa. Kalau di dunia Kanjeng Nabi pada saat itu diusir, di langit dibahagiakan, dibanggakan, ditolak al-badrukeun gitunya, dibahagiakan semua para nabi, para malaikat ngabahagiakeun, menyambut dengan hangat, dengan gembira kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ikutilah Kanjeng Nabi, walaupun dalam keadaan seperti tadi, sempit waktu di dunia, tapi tidak lama lagi kita itu akan diberi kelapangan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun diulang-ulang mungkin kita tidak suka lupa lagi, atau mungkin waktu itu tidak memahami. Penting ngaji itu setiap waktu itu, walaupun ilmunya itu-itu saja. Karena kita tidak dikatakan ahli ilmu kalau seandainya pengajian yang ke-100 kali tidak khusus seperti yang pertama kali, itu tidak dikatakan orang yang ahli ilmu. Orang ahli ilmu itu harus selalu mahabbah, cinta,
seneng banget walaupun ngaji ya udah 100 kali bahasannya itu saja. Seperti wirid juga, seperti doa juga. Itu bisanya Anwar menjadi kendaraannya Asror itu karena diulang-ulang. Dikirnya diulang-ulang, ibadahnya diulang-ulang. Sering dibolak-balik pengajiannya diulang-ulang. Ngaji deui, ngaji deui, ngaji deui, ngaji deui gitu. Dikir deui, dikir deui, dikir deui, dikir deui. Salat deui, salat deui, salat deui, salat deui. Karena kalau baru sekali itu masih di luar. Kalau 100 kali baru masuk kulit. 1000 kali masuk maruk daging. 10.000 kali baru masuk tulang. 1.000.000 kali baru masuk sungsang. Ya. 100 juta mungkin baru masuk hati. 1 miliar baru masuk ruh. 1 triliun baru masuk sir. Tidak mudah. Ngajar harus diulang, dikir harus diulang, sholat harus diulang, baru masuk sir. Dan intinya, buahnya daripada keimanan, daripada pengabdian, itu wahidah. Apa itu? Aduhul bihadrotir robaniyah. Kita bisa masuk ke dalam hadroh ke Tuhan. Apalagi orang bisa la masyhuda illallah, tidak ada yang aku saksi kecuali Allah. Ketika itu kita sudah mendapatkan makom musyahadah. Ada orang seperti begitu ya? Ada ya. Ada namanya, pasti ada buktinya. Ada yang mengatakan la musyahadah illallah, berarti ada orangnya yang mengatakan, yang membuktikan la musyahadah illallah. Nah, di sini ada perbedaan, mana qalbu, mana ruh, mana sir. Qalbu untuk keyakinan dan keimanan. Ruh adalah untuk merasakan bahwa kita itu selalu dilihat oleh Allah dalam setiap saat. Ruh itu merasakan bahwa kita itu selalu bersama Allah. Ruh itu mengatakan bahwa saya selalu disaksi oleh Allah, selalu dinilai oleh Allah, selalu dipentin oleh Allah, selalu diperhatikan banget oleh Allah. Itu ruh. Makanya orang yang sudah tajam penglihatan rohaninya, insya Allah dijaga oleh Allah daripada maksiat. Karena sudah malu, karena merasa dirinya selalu dilihat oleh Allah. Dan sir yang paling dalam, yang jamaknya kepada asror. Tuh. Asror itu yaitu intinya daripada anwar tadi. Anwar itu kan nur. Nur itu apa? Iman dari hati. Tauhid namanya. Sampai ke asror itu kita harus ada perjalanan, ada kendaraan. Apa itu asror? Asror itu kalau tadi ruh kita dilihat oleh Allah, kalau sir itu kita melihat Allah. Kebalikan. Itu yang paling tinggi. Ketika kita sudah bisa melihat Allah, artinya hati kita selalu hadir, selalu khusyuk, selalu ta'alluq, ada kaitan dan hubungannya setiap saat kepada Allah. Itu sudah hidup sirnya, namanya seperti begitu. Nah, itu harus juga ada qalbunya, harus ada nurnya dulu, harus ada iman dulu. Al-anwar matoyal asror. Kalau kita sudah asror, karena kita sudah punya anwar, alhamdulillah. Punya anwar, punya pengajian Bang-Kumis, punya anwar, insya Allah. Kita punya kendaraan. Punya kendaraan untuk bisa melihat Allah. Maka kalau tidak ada anwar, susahlah kita untuk bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, mudah-mudahan anwar dohir batin. Mudah-mudahan anwar yang sebenarnya.
power we ari ngaran we Anwar tapi moekan ka batur ada mah istan wajah cakli eta istan wajah cakli dan namanya Anwar itu menjadi kendaraan pengantar kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pas bener banget Kang Anwar ieu anjeunna muka bengkel tauhid. Subhanallah. Semoga Allah memberikan kekuatan kepada bengkel tauhidnya Ustaz Anwar. Amin ya Allah ya Rabbal. Pas banget kok ya namanya Anwarnya. Alhamdulillah. Ieu mah kasambut Ustaz. Apunten Ustaz. Mudah-mudahan ya kurang oke jadi Anwar semuanya. Jadi bercahaya hati kita. Nah, pentingnya kita punya Anwar ini yang tadi bisa sampai kepada asr, yaitu kita bisa selalu ta'alluq bi kulli halin kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita bisa memahami Allah itu yang sempurna kasih sayangnya, yang sempurna kemampuannya, yang sempurna kekuasaannya, dan kita tidak sia-sia untuk bertawakal kepadanya, untuk memasrahkan segala urusan kita kepadanya. Kita yakin karena Allah Maha Kuasa, Maha mudah apapun bagi Allah yang mungkin bagi kita itu sangat susah. Seperti orang tiba bala ngadu hayang beunghar teu beunghar da meureun bae ku urang. Coba atuh kudu nyieun beunghar ku Allah Subhanahu wa taala. Wa ma dzalika 'ala Allahi bi'ajiz. Kita ingin beunghar kalau dibeunharkeun ku Allah tidak ada yang susah, tidak ada yang sulit. Yang kau urang hayang kabayar hutang tiba bala teu kabayar wae damongan ku urang malah wala kuata. Coba minta tulung kanu bisa mamaikeun hutang ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala anu sempurna kekuasaannya, sempurna kemampuannya, tidak ada yang susah. Wa ma dzalika 'ala Allahi bi'aziz. Kebetulan ini acara memperingati Isra Mi'raj. Kita ambil daripada Isra Mi'raj itu seperti dawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Isra'i wa Mi'raji ta'limun li ummati. Sesungguhnya perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Isra namina, naik dari Masjidil Aqsa sampai ke Hadrah Rabbaniyah, sampai mukallamah mukhotobah dengan Allah yang Maha Kuasa tadi, namanya Mi'raj itu adalah taklimun li ummati. Itu adalah piwuruk pitutur jang umat kaulah, alias piguruan urang tah perjalanan Isra Mi'raj teh. Urang teh kudu ngaguru teh karena perjalanan Isra Mi'raj tah guru urang eta. Taklimun teh urang teh belajar. Urang pelajarna sanu ngajarna perjalanan Isra Mi'raj. Jadi perjalanan Isra Mi'raj itu adalah sebagai guru. Guru teh kudu digogo, kudu tirulah perjalanan Isra Mi'raj. Dan kita itu insya Allah bisa Mi'raj. Dan sengaja itu perjalanan itu harus kita ikuti. Dengan apa? Tuh, dengan apa? Kalau dengan hadis awalnya daripada kata-kata as-sholatu mi'rajul mu'minin. Sholat itu adalah mi'rajnya orang beriman. Itu asal makna harfiah daripada as-sholatu mi'rajul mu'minin. Karena dari situlah pokok pangkal pengabdian hamba Allah dan umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kumpul di dalam sholat. Karena sholat itu tugas yang termulia, yang teragung. Dengan tandanya Allah memberikan tugas itu tidak lewat siapa-siapa, tapi diundang langsung Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Kangjeng Nabi sudah bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan macam-macam bahasa dengan Allah, terutama yang pertama penghormatan dengan kata-kata at-tahiyatulillah. Dan buah atau tuhpah daripada Isra Mi'raj itu adalah sholat.
ketika kanjeng Nabi mukalamah dengan Allah, bertemu melihat Allah Subhanahu wa taala. Tapi awas, saya peringatkan, ada pertemuan kanjeng Nabi sareng Allah lain orang seperti jeung urang kieu. Lamun dikiekeun berarti Allah teh aya di dinya. Berarti Allah teh jisim, berarti Allah teh bertempat di dinya. Ya. Wala kaifin wala hisorin kadi. Kanjeng Nabi di makom itu disebutnya makom munajat. Tempat kanjeng Nabi awas bukan tempat Allah. Dibuka hijab kalau Subhanahu wa taala bisa melihat Allahna wallahu a'lam. Segitu orang. Ya. Belah sampai ka siga pare-pare kurang model kieu eta sanes tempat Allah. Tapi makom munajat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, tempat kanjeng Nabi anu eta tempat tertinggi. Sakali deui eta kanjeng Nabi gaduh makom tinggi eta lain ku sabab naik karena tempat tertinggi, sabab jeung tinggi keneh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya tinggi lamun taya kanjeng Nabi. Agung kanjeng Nabi lain ku sabab papenak sareng para malaikat diagung-agungkeun lain. Lain dimakmuman ku para nabi lain. Sabab jeung agung oge agung keneh kanjeng Nabi. Lawala lama khalaqtul aflah. Moal aya kata tinggi, moal aya kata agung, moal aya langit tertinggi, moal aya makom tertinggi, lamun teu aya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dibutuhkeun ku sadayana, dibutuhkeun ku langit, dibutuhkeun ku aras, dibutuhkeun ku mustawan, dibutuhkeun ku rob-rob, dibutuhkeun ku semua termasuk surga hayang ka anyang ku kanjeng Nabi, neraka pun hoyong ka anyang ku kanjeng Nabi. Jadi sanes langit butuh, sanes kanjeng Nabi butuh langit, pedah kanjeng Nabi cenah disebutkeun naik derajat, lain derajat kanjeng Nabi makom anu aslina kanjeng Nabi naik taraje eta mah taraje maknawinya. Itu udah derajat mah atau lebih tinggi kanjeng Nabi daripada langit langit. Ketika di makom munajat kanjeng Nabi tos tiasa ningali Allah sakumaha kanjeng Nabi inni ra'aitu rabbi bi aini wa qalbi bi asani surah. Aku bisa melihat Allah dengan mataku dan dengan hatiku dengan sebaik-baiknya penglihatan. Makana kanjeng Nabi alim deui uih deui ka bumi. Ya Allah, abdi alim deui ka bumi da abdi geus ngarasakeun kanikmatan yang sangat luar biasa. Jadi ningali Allah mah nikmatna sanes soca hungkul. Cepil oge tiasa menikmati, pangamung oge tiasa menikmati, paham oge tiasa menikmati, kulit, daging, getih, tulang, urat, sadayana oge tiasa menikmati. Cik Allah Subhanahu wa taala, Muhammad anjeun can waktuna. Can waktuna ayeuna mah anjeun masih keneh ada tugas. Ada tugas mulia. Betul. Sebagai khalifah di alam dunia. Tapi ya Allah abdi kan hayang nikmat seperti ieu. Ku kaula dibikeun ka anjeun di dunia, di bumi. Itu ku kaula dibikeun ka anjeun di bumi. Di mana ya Rob? Di dalam sholat. Sehingga kang jadi ngadawakeun waju'ilat qurratu aini bis sholat. Dijadikan kebahagiaan hatiku itu di dalam sholat. Kebahagiaan yang etata. Jadi kanjeng Nabi mah ketika sholatnya menikmati benar. Senang lamun sholat. Makanya ketika ada waktu pasti sholat deui, dah senang deui, bahagia deui gitu. Ya waktuna perjuangan, waktuna ajeuna perjalanan ya berjalan. Nah kanjeng Nabi mah sholatna salawasna dibawa-bawa terus-terusan. Da kunaon orang gitu. Sholatnya dijadikanlah untuk kehidupan keseharian dohir batin selama-lamanya. Dan intinya mah pan at-taqallub billah bi kulli hayy. Lalu berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dalam setiap saat. Nah, ada pertanyaan, apakah kebahagiaan kanjeng Nabi Muhammad SAW dalam sholat diberikan kepada umatnya? Jawabannya langsung saja,
Kalau sholatnya untuk kanjeng Nabi dan umatnya, atau otomatis kebahagiaannya juga untuk kanjeng Nabi dan umatnya. Tapi orang gedingan can ngerasa kebahagiaan dalam sholat. Kadang-kadang orang mah bahagia teh bunga teh geus sholat, geus sholat teh meni asa harampang cenah deui. Nya batur mah ngeunaheun teh eukeur sholat lain geus sholat. Tak orang berarti lamun can ngarasakeun kebahagiaan dalam sholat, berarti sholatna masih keneh bermasalah. Berarti lamun cek kesimpulan judul tadi mah can aya anwar dalam sholat. Can aya anwar dalam sholat. Nah, kemah lamun sholatnya kudu aya anwaran waya. Kudu dibabawa anwar teh urang teh. Keur sholat teh kudu dibabawa. Kalau seandainya sudah ada anwar, sudah ada cahaya dalam hatinya, maka pasti ad-dukhul bi hadratir rubbaniyah mudah. Pasti masuk kepada hadrah ketuhanan itu adalah mudah. Jadi intinya dalam sholatnya orang teh kudu khusyuk gitu. Ya, lamun cek orang bahasa orang mah kudu hadir hati, kudu khusyuk. Kudu terus-terusan nyambung ke Allah Subhanahu wa taala. Da didinya kebahagiaan teh ketenangan teh didinya. Tos ka masur ayatna firman Allah, "Ala bidzikrillah tatma'innul qulub." Dengan nyambung kepada Allah. Ngedangeun. Hati-hati ngedangeun. Kunaon can geuneun we urangna can nyambung ka Allah Subhanahu. Jadi intina urang ayeuna liyakun hamuka iqamus shalah lawujudus shalah. Pama kullu musallin muqim, maka usahakan ku anjeun ayeuna bagaimana caranya supaya orang bisa mendirikan sholat, bukan hanya wujudnya sholat saja, karena pama kullu musallin muqim, tidak semua orang yang mengerjakan sholat itu mendirikan sholat, tapi hanya shosolatan saja seperti saha. Jadi orang mah ada kemungkinan masih kene sholatan atau masih kene hanya jentulna sholat can bisa orang iqamus sholat. Banyak kekurangan makanya orang hayu ayeuna orang tingkatkan kualitas sholat. Amin ya Allah ya Rabbal. Tepikeun ka ngarasakeun la masyhuda illallah, dan insya Allah itulah akan terasa dalam sholat yang namanya kebahagiaan tadi yang dikatakan oleh Rasul, wajulat qurratu aini bis sholat. Kadehilap anu tilu makom dia anu sesuai sareng maknana lapad anu diucapkan ku urang tilu dina salat. Ulah sampai ka hilang, ulah sampai ka lupa, ulah sampai ka kosong. Kaji pelebah wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Biartoseunana wajjahtu aku hadapkan wajhi hatiku lilladzi fataras samawati wal ard, ka Allah anu nyiptakeun langit jeung bumi jeung eusi-eusina. Ta urang teh ngomong kitu, urang teh kudu kitu nya. Hate urang teh kudu kitu, kudu menghadap ka Gusti. Tah lamun urang palebatnya teu kitu atuh komodina lain ucapan kitu. Urang keur ngomong, ya Allah, aku benar-benar menghadapkan hatiku kepada Engkau ya Allah. Kari-kari urang teh teuing keur menghadap ka saha, teuing menghadap ka mana? Berarti eta orang teh bohong, ngucapkeun kieu teh bohong. Munafik. Da orang nyebutkan menghadapkan tapi teu menghadapkan. Bohongnya pantes teu ngarasakeun kebahagiaan. Tah ayeuna mah urang omean. Cek ulama usahakeun didinya heuh. Wajjah lilladzi fataras sama. Aku hadapkan hatiku kepada Engkau yang menciptakan langit dan bumi. Hiji. Kedua pelebah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau aku mengabdi dan hanya kepada Engkau aku mohon pertolongan. Tanpa pertolonganmu saya pun tidak bisa mengabdi. Eta hanya dengan Allah. Kari-kari orang keur iyyaka na'budu teh deui ka sawah, lamun tukang di sawah mah. Mun mah kana panah we ayo. Ya. Mun makna Ustaz Anwar kana cerulit ayo. Aduh cerulit jeung panah sok kuat-kuat. Tapi da eta mah ituna ngayekeun hanya ngaitibarkeun itu musuh.
Orang tidak perlu takut dengan cerurit itu, takutlah kepada Allah Subhanahu Anwar dilawan. Lain eta, nah, lain masalah benda seperti begitu. Tapi kita punya keyakinan bahwa la ilaha illallah atau la haula wala quwata illa billah. Jadi pengabdian kita pun dengan Allah. Tahkan ya pelebah iya kan na'budu wa iyyaka nasta'in ulah sampai ka henteu wungkul ka Allah. Mun henteu wungkul ka Allah, orang ngabohong, orang mual mendapatkan kebahagiaan dalam sholat. Karena orang itu husu. Ya. Sedangkan kan tandaan Islam itu ulah ngabohong. Tandaan Islam ayat 5. Hiji ulah migawe pagawe anu diharamkeun, kadua ulah ngadahar kadaharan anu diharamkeun, katilu ulah ngabohong, kaopat ulah sirik. Kalimana ulah ninggalkeun kewajiban. Ayeuna nu katilu teh nya terus dipigawe wae ku urang sorangan ngomong wajah tu wajilillah dipaturut samawati, tapi menghadap ka salian Allah. Bae bawa orang teh Islamna oge dipertanyakeun deui ari kitu mah nya. Gitu. Dan terakhir dina pelebah anu tadi kurang diawas at-tahiyatul mubarakatus salawatu thayyibatu lillah. Ketika kanjeng Nabi pas bertemu di makom munajat dengan Allah Subhanahu wa taala, bisa melihat Allah, anjeunna terharu sekali, apa yang harus aku ucapkan? Terucaplah dari kanjeng Nabi kata-kata at-tahiyatulillah. Artinya penghormatan kepada Allah, hanya kepada Allah. Tah eta mun urang keur salat model kitu, seakan-akan eta urang Kangjeng Nabi keur bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah akan merasakan kenikmatan. Itu minimal tilu harus begitu. Harus nyambung dina tempat anu tilu, kayak jikir maca wajah tu wajhilillah di paturus samawat, kadua keur iya kana na'budu wa iyyaka nasta'in, katilu keur at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Insyaallah yang lainnya akan mengikuti. Akan mengikuti yang lainnya nanti. Tapi memang eta tetep kurang diusahakeun teh poho deui. Perbah wajah teh geus kaliwat deui nya. Ingat-ingat geus rek Fatihah, geus rek waladolin we. Ya kana budu ge kaliwat deui. Pas atahiyat poho deui ingat-ingat geus awe salam. Urang teh atahiyat poho deui. Kulantaran sulit model gitu, cenah urang aya solusi ti Allah Subhanahu wa taala lewat kanjeng Nabi alaikum bil jamaah. Dah eta anjeun eta kudu berjamaah, sabab berjamaah mah kolektif udunan husu. Udunan husu tiluan ge cukup udunan heula badami heula. Euy urang udunan yuk dina tilu tempat, mane sok rek pilih nu mana, urang rek wajah tu, tah memehna teh badami heula husuna. Urang pelebah ieu kana budu. Karena benar diperhatikan. Sok mana bagian atahiyat siap tuh? Siap. Ya. Kayak geus beres, nah salam tanyakeun mana kalau wajah tuh khusus tuh, aduh poas ya balikan deh ya kita salat. Nah kudu aya pengusahaannya, kudu aya peningkatan. Tah makana di dia orang diwajibkeun weh ngaji nya ti dituna ke katna ku al beh dieuna majajina. Pertama majaji ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beh dieuna ku guru-guru urang eta teh urang hantem di titah ngaji. Naon sabab ku hesena urang ibadah nu asli teh hese. Jarang anu bener. Ngan lamun urang ke diajar mah teu bener oge dimaklum. Jelema nu ke diajar nyupir, kari-kari nyarebet kana bae batur, dilaporkeun ka polisi pasti dimaklum pan keur diajar. Ya pun jelema keur diajar ngaji, salatna can bener cek malaikat teh. Pan ke diajar ya Allah ieu mah. Tuh nya. Lamun jalma keur ngaji mah ibadah encan sempurna, ibadah can bener, kadang-kadang ninca kana kasalahan dimaklum keneh sabab keur diajar ka urang makan ulah eureun ngaji teh eta urang ngarah dihampura ku Allah. Da urang keur diajar ibadah. Lamun teu ngaji berarti urang teh ngaku geus bisa. Da ieu nu bahaya anu teu daek ngaji teh eta ari salat can bisa tapi teu hayang bisa. Sok sanajan aya keterangan ittaqullaha mastata'tum, bertakwalah sekuasa sakamampuan kalian, tapi kamu harus berusaha mampu. Lain berarti sakamampuan teh cicing we teu bisa teh teu bisa we nya mah bisa-bisa. Teu kaji ari kitu mah. Makana urang ieu dipentingkeun ngaji teh
ketika kita punya kekurangan dalam ibadah dimaklum karena diajar. Siap diajar, siap. Urang terus-terusan diajar, siap. Insya Allah ngara dihampura ku Allah rupina sakitu anu kapiatur. Ampunten anu kasun hampura anu kategat resna, mudah-mudahan manfaat eta topik tu hidayah ti Allah Subhanahu wa taala, barokah saibul isra wal mi'raj. Lepatna eta tina kaburan simkuring nu tangtos seueur lepatna karena manusia tidak luput daripada kesalahan. Mugi-mugi ngahapunten sareng ngamaklum. Wa'alaikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Allahumma barik lana bi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Ya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Allah ya Rabbana ampunilah hamba. Amin ya Allah. Mudah-mudahan diampura dosa. Amin ya Allah. Guru, ibu, bapakku dan para pimpinanku. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Guru-guru orang sing diampura dosa. Amin ya Allah. Para pimpinan orang masih diampura dosa. Amin ya Allah. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbana solehkan semua para pimpin. Amin ya Allah. Atau calon pemimpin. Amin ya Allah. Kuatkanlah imannya dalam bimbingan ya Allah. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbana solehkan semua rakyat. Amin ya Allah. Limpahkanlah hidayah taufik pada hatinya. Amin ya Allah. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbana hasilkan semua hajat. Ya Allah ya Rabbana. Hajat orang, hajat ibu Ramadhan, hajat ibu orang, hajat para pimpinan, hajat rakyatnya tidak sikdikobul terutama hajat saibul hajat. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Mengampuni dosanya yang telah dilakukannya. Amin ya Allah. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbana curahkan ridho rahmat yang luas. Ya Allah. Semoga pada malam ini di tempat ini Allah curahkan hidup. Amin. Allah curahkan rahmat. Amin ya Allah. Seluasa mudra yang manfaat dan berguna. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Allahumma barik lana bi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Mugi Gusti ngaberkakeun dina Rajab dina Sya'ban. Amin ya Allah. Ngadugikeun ka Ramadan ngahasilkeun pamaksada. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ij'alha bukan thayyibah mubarakah. Kalau jadikan dia tempat-tempat yang tambih barokah, tempat yang tambih thayyibah, banyak didakhiliha wa sagiliha min ibadika sholihin. Jadikanlah siapapun yang masuk ke tempat ini, apalagi ibunya, jadikan hambamu yang soleh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.